Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nabil Afdal Zikriansyah. Kali ini saya akan membuat alarm rumah dari klakson motor. Bahan-bahan yang saya sudah siapkan: charge Android yang sudah tidak dipakai, baru klakson motor, dan baterai ABC. Ini saya sudah lakban biar enggak terbongkar. Pertama-tama kita colokin charge Android ke stop kontak. Baru kita sambungkan kabel baterai ABC ke charge Android. Merah dan merah, biru dan hitam. Kita sambung kayak gini caranya. Lalu kabel satu ini kita sambung di kabel sebelah. Baru kita sambung kabel klakson ini ke kabel baterai dan charge. Kita sambung. Kita sambung kayak gini caranya. Kabel ini kita tempel ke kabel sebelah. Nantinya klakson ini akan bunyi. Terima kasih. Jangan lupa like, komen, subscribe di video saya ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.